kabarnya Bu? Baik. Nah, Ibu perkenalkan ya, di sini saya Suster Carmila yang akan bertugas di ruangan ini. Sebelumnya Ibu boleh tahu namanya siapa? Erni. Umurnya Ibu berapa tahun? 35. Lahirnya Ibu tahun berapa? Tanggal berapa? Bulan apa? Tanggal 8 bulan 8. Tahunnya Bu? 81. Ya, berarti sesuai ya Bu sama identitas yang saya sudah tadi lihat di buku. Nah, Ibu, jadi kali ini saya akan melakukan latihan, yaitu latihan nafas dalam dan batuk efektif. Nah, tujuannya itu untuk apa? Tujuannya itu yaitu untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan Ibu. Nah, supaya apa? Supaya nanti pernapasan Ibu bisa lancar kembali, tidak ada hambatan gitu, supaya flow oksigennya masuk. Seperti itu. Nah, sebelum melakukan praktek Bu, tapi posisi tidurnya itu tidak tidur, melainkan duduk. Nah, Ibu boleh Bu izin duduk? Iya, boleh. Bisa Bu? Nah, duduk ya Ibu. Nah, Ibu siap Bu? Siap. Nah, jadi sebelumnya saya akan menjelaskan dulu itu gimana cara-caranya, langkah-langkahnya gitu. Nah, yang pertama itu ada nafas dalam. Nah, Ibu tinggal lakukan aja, tarik nafas Bu melalui hidung, tarik nafas melalui hidung, terus keluarkan dari mulut. Nah, tarik nafasnya dari hidung itu semaksimal mungkin sampai kerasa ini perutnya. Coba tangannya di perut. Gitu, biar kerasa Bu, nanti bisa sambil merasakan gitu oksigen yang masuk gitu. Nah, tindakan itu diulangi selama 3 kali ya Bu. Sok, coba Ibu lakukan tarikan nafas dalam. Coba Bu, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang. Nah, gimana, enakan Bu? Kerasa Bu oksigennya masuk? Kerasa. Ya, begitu. Nah, selanjutnya selain nafas dalam, kita akan latihan juga batuk efektif. Nah, batuk efektif itu ya dengan cara untuk mengeluarkan ini dahaknya Bu. Nah, caranya tadi kan udah ya, batuk nafas dalam. Nah, tinggal ditambahin aja. Nanti udah tarikan nafas, sebelum dibuang ditahan dulu 3 detik lah Bu, tahan dulu, terus buang. Nah, cara buangnya itu kayak didehem gitu kan. Gitu, buang. Jadi supaya sambil kerasa tuh ada dahak yang keluar gitu Bu. Nah, coba Bu sekarang buat yang batuk efektif ya, latihan dulu. Ditahan dulu napasnya tadi 3 kali ya Bu. Coba tarik nafas, tahan Bu, buang. Nah gitu Bu, nanti gitu ya pas ngeluarin dahaknya. Oke, udah siap Bu? Paham yang saya jelasin? Paham, siap. Coba latihan dulu Bu yang awal tadi, yang nafas dalam. 3 kali pengulangan ya Bu. Tarik nafas, buang. Tarik nafas melalui hidung, buang. Tarik nafas melalui hidung, buang. Nah gitu, bagus Bu. Nah, selanjutnya ada batuk efektif. Tadi ingat ya Bu, ditahan dulu terus buang. Nah, nanti pas batuk efektif ini saya sudah mempersiapkan alat-alatnya ya Bu. Jika Ibu ingin minum, dibilang ya kalau minum. Terus nanti kalau misalnya udah kerasa ada dahaknya di tenggorokan gitu, bilang aja Bu, nanti saya siapkan alat buat Ibu menyimpan dahaknya. Jadi jangan sampai udah keluar dahaknya Ibu meludah di mana saja, itu tidak boleh ya Bu, seperti itu tidak boleh. Coba sekarang kita lakukan batuk efektif. Tarik nafas Bu, tahan, buang. Gimana Bu? Udah mulai kerasa ada dahaknya? Ya. Keluar? Ya, coba sekarang yang kedua kali ya. Tarik nafas Bu, tahan, buang. Ya, gimana Bu? Mau ada dahaknya? Udah. Nah, coba Ibu bisa muterkan ke sini. Ya, gitu Bu. Dilap dulu ya Bu, lap ya. Mau minum Ibu? Coba ya, sekali lagi ya Bu. Nanti pas hemnya itu agak kuat biar nanti keluar dahaknya. Coba tarik nafas, tahan Bu, buang. Nah gitu, gimana, udah enakan Bu? Enak. Nah, gimana Bu perasaannya setelah
melakukan tindakan ini? Udah agak gampang. Jadi nggak ini lagi ya fungsinya. Ya ibu emang seperti itu bu fungsinya. Jadi setelah kita melakukan batuk efektif sama napas dalam, nanti buat membantu tuh si saluran pernapasannya. Jadi gak ada hambatan lagi karena si diafragma kayak terkontrol keluar gitu. Seperti itu bu. Nah sekian bu prakteknya kali ini ibu boleh mau seperti ini atau duduk bertidur kembali? Ya, oke, terima kasih Ibu atas waktunya pada kali ini. Semoga nanti di praktek selanjutnya bisa dipraktekkan lagi ya Ibu secara mandiri maupun dibantu oleh perawat. Terima kasih sekali lagi Ibu. Ya, Saya sama-sama. pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.